ХӀай ийман диллинарш, АллахӀех кхера, нийсдерг а ала. Ткъа Цо шун Ӏамалш тойийр ю, шун къиношна гечдийр ду. АллахӀана а, Цуьнан Элчанна а муьтӀахь хилларг боккхачу толаме кхаьчна. Цул тӀаьхьа, бакъдолуш, уггар нийса къамел сийлахьчу АллахӀан жайна ду, уггар нийса некъ вай пайхамаран Мухьаммадан некъ бу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Уггаре а вон белхаш динехь керла юкъадаьккхинарш ду, хӀора керла юкъадаьккхинарг бидӀат ду, ткъа хӀора бидӀат тилар ду, ткъа хӀора тиларо жоьжахати чу вуьгу. Цул тӀаьхьа ю хаа, марша догӀийла шу, хӀай вежарий а, йижарий а, Дала ирсе дойла шу дахар-дахкар, шу лелар а, Дала ялсаманах хӀусам а лойла шуна. Лекха сийлахь волчу АллахӀега доьху ас, кху беркатечу цӀа чохь Шена муьтӀахь хиларехь вай вовшахтоьхна волчу кхайкхамчийн элаца, массо а пайхамарийн имамаца, дахаран чаккхе йоцу хӀусамехь Шен ялсамани чохь вай эхартахь цхьаьнатохар а, бакъдолуш, цу тӀехь ницкъ кхочуш а, и керахь дерг а ву иза. АллахӀан дуьхьа суна дукха дезарш. Тховса АллахӀан нуьцкъаца а, гӀоьнца а 187-гӀа дарсехь цхьаьнакхетта вай, сират, дахар дуьйцуш долу. Шен дахарх лаьцна вай дуьйцучунна уггарех деза салават а, цӀена салам а хуьлда. ХӀинца а и 10 дош дуьйцуш дара вай. Пайхамаран цхьа мехала весет дуьйцуш дара вай. Цо МуӀаз ибн Джабална дина долу, АллахӀ реза хуьлда цунна. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, вахийтина хилла и шен вешица Абу Муса ал-АшӀарица, Дела реза хуьлда цунна, комаьрша ши кхайкхамча а вина, Йемене. АллахӀера салам-маршалла хиларо аьлла цуьнга, имам Ахьмада шен Муснад жайни чохь дийцина ма-хиллара. Ас хьалха а хьахийра цу хьадисан зӀе Ӏабдуррахьман ибн Джубайрний, МуӀаз ибн Джабалний юккъахь хеташ ю аьлла. Амма цу хьадисан тешаллаш бу, кхин некъаш а ду, и бух цӀена сахьихь хьадис хиларе а кхачош. Шайх Албаничо, сийлахьчу АллахӀа къинхетам бойла цунах, шен зовкхечу Ирваул-ГӀалил бохуш долу жайнехь ма-аллара, Жабал кӀант МуӀаз, АллахӀ реза хуьлда цунна, аьлла: АллахӀан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьа 10 дош весет дира суна аьлла. Элира цо: АллахӀца цхьа а хӀума накъосталлина ма лацалахь, хьо вуьйр велахь а, хьо вагор велахь а. Хиллане а Ӏеса а ма хилалахь хьайн дений, нанний. Хьоьга хьайн доьзалх а, даьхнех а цара вала бахахь а. Диттане а ма диталахь, хаа а хууш, цхьа парз ламаз а. Бакъдолуш, хаа а хууш, цхьа парз ламаз дитинарг АллахӀан Ӏуналлах ваьлла ву хьуна. Цул тӀаьхьа Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: Маллане а къаркъа а ма маллахь. Бакъдолуш, дерриге боьха долчун корта бу хьуна и. Я АллахӀ. Бакъдолуш, хӀора боьхачу хӀуманан корта бу хьуна и. Къематдийнан билгалонех цхьа билгало ю шуна, хӀай сан вежарий. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, йийцина йолу бух цӀена болчу шина жайнахь ма-дийццара. Къаркъа мийлар совдалар а. Иштта къаркъан шен бакъ йолуш йолу цӀе ца яккхар а. Бух цӀеначу шинне а жайнахь Анаса дийцина хьадис ду шуна, АллахӀ реза хуьлда цунна. АллахӀан Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: Бакъдолуш, къематдийнан билгалонех ю, бакъдолуш, къематдийнан билгалонех ю Ӏилма дӀадалар, жохӀлалла яржар, къаркъанаш мийлар, ойхьаздалар а. Къематдийнан билгалонех ю Дала Ӏилма дӀаэцар, жохӀлалла совъялар а, къаркъа мийлар даржар. Ницкъ гӀора а ма дац АллахӀехь бен. ЛадогӀа хьайна кху хазачу кхин а цхьана хааме. Имам Ахьмадан Муснад жайнахь а, Абу Шайбан Мусаннаф жайнахь а ду иза. Иштта Бухарис а далийна хьуна и хьадис, шен бух цӀеначу тарих олучу жайнахь. Абу Малик ал-АшӀарис дийцина хьадис ду и, Дела реза хуьлда цунна, дукха везачу пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Шен умматера нах билггал къаьркъа мийларе боьрзур ма бу, цунах шен бакъ йолуш йолу цӀе а ца йоккхуш». ХӀай пистаг, салават хӀунда ца дуьллу ахь элчанна? Шен умматера цхьа нах къаьркъа мийлаза а Ӏийр ма бац, шайна магор дуьхьа шайггара кхин цӀераш а токкхуш. Кхочуш хилла и хӀума я ца хилла? ХӀинца цхьаболу хаамийн гӀирсаш, царах синмаларш олу, и Анас дийцина къаьркъа ду-кх и хӀинца синмаларш олург. Кхин а турпалхочун эчиг эвкалипт олуш долу малар а. Газ хир ю шуна и реклама, хӀинца а. Газ хир ю шуна, хӀинца а кегий ма ду шу. Кхайкхош дара шуна и. ХӀумма а эхь ца хеташ, майра. Уьш доцурш дуккха а ма дай уьш. Церан массеран цӀераш а ма ца хаьа суна, валлахӀи. АллахӀега доьху ас со а, шу а шен Ӏуналлица цо лардар. ДагадогӀу суна цкъа, айса ерриг кеманца некъахь яьккхина хан, олуш там бацахь а, нишкахь яьккхина. Вайн Делора ма ца велира со цу нишкара ара, валлане а. Некъ Венгре бара, Венгре ваха новкъаваьлла вара со. Кеман тӀе хьалавели со, схьагарехь, со цхьаъ бен кхин цхьа адам бусалба а дацара цу тӀехь. ТӀаккха кема хьалагӀаттарца царна хӀора гӀант тӀехь мел верг, цхьа да юкъахь а ца вуьйш дӀабуьйлабелина хьуна, шишанаш схьадаста. Сайн дахарехь дуьххьал кхеттера суна къаьркъан хьожа, виран хьан цӀенох ма ду цул а. Дала ларде вай, делахь. Хастам бу-кх АллахӀан, вай Ӏалаш а дина, сий дина а волчу хӀокху динца. АллахӀега доьху ас, сайна а, шуна а ийманехь а долуш, Цо вайна чаккхеяр. Дала цхьана жима стагца зе а зийна хьуна со цу тӀехь. Цу тӀе кхин цхьа йоӀца а, Дела вала хьо орца. Ткъа цу жимачу стага ялийна и шен юххе охьа а хаийна, ша вахана дехьа йисте охьахиъна хьуна. Вай Дала нисве хьо, делахь. Хи чо ас кхунга, хьан мотт ца хаьара суна бохуш. Ялийна хӀокху охьа ма хаияхьара суна, хьо йисте а хиъна. Амма кхидӀа дийцича а эрна ма ду, къаьркъа хьаладаьккхина ма даьллий, са ца деттало соьга, кийра харцхьа болуш лаьттара сан. Ирча хӀума дара и, тӀех ирча. ТӀаккха ойла йи ас, валлахӀи, нишкелла а цӀена меттиг кху чохь хӀинца баа ма бац аьлла. Хьала а гӀаьттина, дӀавахара со-м цу чу. Ерриг хан цу чохь-м яьхьира, хастам дер бу АллахӀан, 11-гӀа сентябрехь Америкехь хилларг хиллале хьалха и нисдаларна. Ца нисделлехь, Дала тохар хир ма дара цунах. Нишкера дӀа кема эккхийта воллуш вара хӀара аьлла, дукха сиха таӀӀина бехке вийр вара, цхьа а шеко ма яций цу тӀехь. Ламаз деш лаьтташ хилла волу стагана а ма биллиний цара тӀех. Шен ламаз а эцна, «АллахӀу акбар» аьлла, дӀахӀоьттина волу стаг бехке вина-кх, эккхийтар дӀадоладе аьлла, ишар деш вара хӀара аьлла. Делан дуьхьа вина-кх, я шу ладугӀуш дац? ТаӀӀина чувоьллина-кх. Дела ларде ахь тхо. Дела ларде ахь тхо. Тахана къаьркъан шен ма-ярра йолу цӀе йоккхуш яц. Сан умматера наха къаьркъа мийр ма ду, цунна шен бакъ йоцу цӀераш а токкхуш, ницкъ гӀора а ма дац АллахӀегахь бен. Ахь нагахь алахь, Дала а, Цуьнан элчано а бах аьлла, Ӏоттар йийр ю хьуна къинхьегаме Ӏиттарш ечо санна. Я ахь алахь, ШафиӀис а, Ахьмада а бах, Абу Хьанифа а, лерамечу имама а бах, Дала доссийначух а, Цуьнан динах а юхахетар бу хьуна уьш. Дала хьарам динарг хӀилланца дӀа а хӀоттор ду хьуна цара. ХӀай хьайн пайхамаран динаца ловзуш долу уммат! Кегий бераш хатталгӀахь ма ловзара, ма генадарх элчано шен дегӀан лаамца хьукам дан, иштта хьукам деш дерг тиларчийн Ӏедал ду хьуна. Я АллахӀ, гена дахахь тхо дегӀан лаам тӀаьхьадазарх, дера ю дегӀан лаам бохург кхераме цамгар. ЛадогӀа хьайна пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Боху цо: зина дечо зина дийр ма дац, и дечу хенахь и бусалба а волуш. Къола дечо къола а дийр ма дац, и дечу хенахь и бусалба а волуш. Иштта къаьркъа молчо къаьркъа а мер ма дац, и молчу хенахь и бусалба а волуш. Ванах шайх, тӀаккха доккха латош верг керста ву ца боху ахь? Дера ца боху, Дала ларвойла со и волчух. Суннат агӀончаш, даккхий къинош дийраш керста ма ца лору. Цу хӀуманна ас юх-юха а балош, масийттаза бух ма балийна. Вай ца лору доккха къа деш верг керста. Муххале а вай элчано ма-аллара боху вай, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нагахь санна стаг зина дахь, я къола дахь, я къаьркъа малахь, цуьнгара ийман иштта дӀаоьцу. Ткъа нагахь санна тоба а дина, ша лелочух дӀа а хаьдна, и АллахӀе верзахь, ийман а догӀу цуьнга иштта юха. Иштта бу суннат агӀончий болчу нехан кхетам. Хавариж санна, ша латийна доккха а бахьана долуш, и керсто а ца бах, я муӀтазилаш ма баххара, шина хьолан юкъахь ву а ца бах, я бусалба а воцуш, я керста а воцуш. Иштта къаьркъа молчо къаьркъа а мер ма дац, и молчу хенахь и бусалба а волуш. ТӀаккха и бохург хӀун ду? Дера ду, къаьркъа молчу хенахь ша бусалба а волуш, цо и къаьркъа малане а мерг ца хилар. Бакъ зӀе а ялош, Ан-Насаис шен жайнахь далийна, Ӏусман ибн Ӏаффан дийцина аьлла, Дела реза хуьлда цунна. Аьлла цо: «Варийлаш, ларлолаш къаьркъанах, бакъдолуш, боьха мел долчу хӀуманна нана ю шуна и. Ларлолаш къаьркъанах, бакъдолуш, боьха мел долчу хӀуманна нана ю шуна и». Тидам белаш, кегийрхой, Дала шен Ӏуналлица лардойла шу. Иштта вай массо а кӀентий, мехкарий, зударий а ларбойла Цо. ХӀунда аьлча чӀогӀа боьха, ирча даьржина цхьа хӀума ду вайн кху сохьта. И хӀун ду хьуна аьлча, интернет-кафешший, кхин йолу шайн чохь массо а кепара маларш моьлуш йолу цхьа кафешший яржар ду хьуна, чӀогӀа халахеташ делахь а. Хьанал дерш а, хьарам дерш а. Ткъа хьанал долчун вай инкарло ца йо, амма хьарам дерг иза мегар дац. Ма дог Ӏийжа-кх, кегий нах а, мехкарий а цу кафешкахь хийшина Ӏаш гуш. Муьлхха а бахьанца Дала яздина хиларна хан яьллачу хенахь хьо царна тӀехвалахь, вай Делора хьайн бӀаьргашна гур ма ду хьуна и хьал. Буьйсанна юккъахь 2 даьллачул тӀаьхьа, я сахьт доладелча а, олуш ма-хиллара, тоьллачу меттигашкахь, Къахьиран дега юккъахь. АллахӀан керахь а ду вай, Цуьнга доьрзур долуш а ду вай. Аьлла цо: «Гена довлалаш къаьркъанах, бакъдолуш, боьха мел долчу хӀуманна нана ю шуна и». Шул хьалха дӀабаханчарна юккъахь цхьа къонах вара, ладогӀалаш, тамашийна хаам бу шуна хӀара. Шул а хьалха хиллачарна юккъахь цхьа къонах вара шуна. Виллина Далла Ӏибадат деш, Далла чӀогӀа лол деш вара и. ХӀетахь цхьа харцхьа лела зуда хиллера цунна чӀогӀа тӀаьхьаяьлла. Вуьшта аьлча, Ӏеса телхина цхьа вон зуда хиллера и, цу Делан лайх тасаелларг. ТӀаккха шен гӀарбаш яхийтина цо и волчу. Цу зудчо Далла виллина лол деш волу цу стагана тӀе шен гӀарбаш яхийтина хилла. Аьлча, ша йолчохь шен гӀуллакх деш йолу жима йоӀ. Оцу йоӀа аьлла цуьнга: «Цхьана хӀуманна тешна хӀотта кхойкхура оха хьоьга». Ямартло а йина, Ӏеха а вина, и оццунна тӀаьхьаяьлла лелаш йолу зудчунна тӀекхачо гӀерташ яра хӀара. «Оха тешалла дан кхойкхура хьоьга», аьлча, вахана и цу йоӀаца и зуда йолчу. ТӀаккха хӀора неӀарх и чу мосазза волу, цунна тӀаьхьара неӀарш дӀакъайла хӀоьттира и. Къаьрзинчу цхьана зудчунна тӀе кхаччалц. Вуьшта аьлча, и стаг чу мосазза волу, йоьдий цунна тӀаьхье неӀ дӀакъовлуш хилла цо. ТӀаккха хӀора неӀарх и чу мосазза волу, цунна тӀаьхьара неӀарш дӀакъайла хӀоьттира и, къаьрзинчу цхьана зудчунна тӀе кхаччалц аьлча, цунна хьалха хӀотталц. И йолччохь цхьа жима къонах а вара, къаьркъа чохь долуш цхьа пхьегӀа а яра, чохь къаьркъа долуш цхьа йоккха пхьегӀа. ТӀаккха аьлла цу зудчо: «ВаллахӀи, ца кхайкхина ас хьоьга цхьа а тоьшалла дан. Цхьанний кепара тешаллина кхайкхина ма вац хьуна ас хьо. Амма ас кхайкхина хьоьга, хьо сайх кхетийта, я кху къаьркъанах хьоьга цхьа кад малийта, я хьоьга хӀара жима къонах ветархьама». أعوذ بالله. Ма доккха зер ду-кх и. Аьлла цо: «Вай Делора, ца кхайкхина ас хьо цхьа а тоьшалла дан, амма ас кхайкхина хьо, хьо сайх кхетийтархьама». Вуьшта аьлча, шеца боьха дерг дайтий бен, АллахӀа со а, шу а лардойла. Я хӀара къаьркъа хьоьга малийтий бен, я хӀара жима стаг хьоьга вейтий бен. ТӀаккха оцу стага ойла йина-кх, царах уггаре а дай дерг, иза цхьа кад къаьркъа дӀамалар ду аьлла. Ойла йина цо, шеко йоцуш, иза зина дечул а кӀезгох ду, стаг верал а дай ду аьлла. ТӀаккха къаьркъан цхьа кад дӀамелла цо, цкъа а ша мелла а воцуш волу. Къаьркъан цхьа кад малийна цо цунна, диснарг-м дӀа ма даьллий тӀаккха, къаьркъано шен болх схьа ма биний цунна коьрта чохь. ТӀаккха аьлла цо: «ТӀедотта кхин а», – аьлла. ТӀаккха тӀедоьттина цунна. Кхин а тӀедотта бохучуьра ца сецира и, ша цунах кхетталц. Зина дира цо цуьнца. И жима стаг а вийра цо. Элчано аьлла-кх: «Ларлолаш къаьркъанах. Вай Делора, ийман а, къаьркъа мийлар а цхьаьнакхетар ма дац цкъа а, цаьршиннах цхьамма шолгӀаниг дӀадаьккхиний бен». Я къаьркъа соцур ду, я ийман соцур ду, я къаьркъа мийлар дӀадер ду, я ийман дӀадер ду, нагахь санна лайно АллахӀе тоба ца дахь. Дика ду тӀаккха. ХӀокху хьадис тӀехь со мосазза соцу. ВаллахӀи, кийрара дог схьадалаза ма дуьсу сан. Ойла ехьа, муха хьарам дина пайхамарна къаьркъа. يا الله. Цу къаьркъанца зӀе мел хӀотталуш долу хӀума хьарам дина-кх цо, юххера хуьлийла я геннара хуьлийла и. Хьуна дуьхьалахь мел нислуш долу неӀ, кор дӀакъовлархьама, оцу боьха мел долчун нанна тӀекхачош болу мел болу некъ бехкархьама, доьхна мел долу массо а хӀуманна коьртехь и лаьтташ долун дела, Дала со а, шу а лардойла цунах. Имам Ахьмада шен Муснад жайнахь а, Тирмизис шен Сунан жайнахь а, Абу Даудас а шен Сунан жайнахь, иштта Абу Мажас а шен зӀе цӀена а, тешалш а болуш долу Анасан а, Ибн Ӏаббасан а, Ибн Ӏумаран а, уьш боцуш кхечеран а дийцина хьадис далийна, элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «НеӀалт аьлла АллахӀа къаьркъанна». Дика ладогӀалаш, хӀунда аьлча телеканалашкахула чӀогӀа кхераме къамелаш долун дела хӀинца деш. АллахӀа неӀалт аьлла къаьркъанна. ХӀан, тоьар ду хьуна оццул, оццул тоийта? ХӀан, собар делахь, хьайна хӀинца а цхьаъ хезна бохуш ву хьо, хьайна хӀинца а ма-дарра хезна моьттуш ву хьо. АллахӀа Дала неӀалт аьлла къаьркъанна. И молуш волчунна а неӀалт хилла ву хьуна и. Дала Ша неӀалт аьлла хьуна цунна, элчан маттехула а. Дела вала орца, Делан элчан маттехула, АллахӀа неӀалт аьлла, АллахӀ неӀалт олуш ву-кх къаьркъа молчунна. Цу АллахӀан элча ву хьуна иштта къаьркъа молчунна неӀалт оьхуш. АллахӀа неӀалт аьлла къаьркъанна а, и молчунна а. Цу тӀехь дӀадирзина хир ма дуй? Дера ца дирзина. И дуттучунна а. И дуттуш леларг вуй? И ву хьуна иштта неӀалт хилла. Ва со молуш ма вац и? И дуттуш бен хьо вацахь а, неӀалт хилла ву хьуна хьо. И молуш верг неӀалт хилла ву хьуна. Ша и къаьркъа а неӀалт хилла ду хьуна. Дика ду тӀаккха, АллахӀа неӀалт аьлла къаьркъанна а, и молуш волчунна а, и дуттуш волчунна а, хӀинца-м тоьарг хир ма ду? Дера дац и, дера дац. Ва кхин хӀун дисина? И духкучунна а. Къаьркъа духкург неӀалт хилла ву хьуна. Цуьнан даьхни а хьарам ду хьуна. Цо цунах юург хьарам ю хьуна. Шен доьзална цо цунах даор ницкъ а хьарам ду хьуна. Дика ду тӀаккха, и духкучунна а аьлла. Тойтахь хӀинца мукъане? ХӀан-хӀа, довлаза ду вай хӀинца а. И оьцучунна а. Ша и оьцуш волчунна а. Бен дац, ша-ша оьцийла цо, я туьпахь оьцийла цо, неӀалт хилла ву хьуна иза а. ХӀинца-м тоьар ма ду? Дера дац и, кхин мила висина те? И доккхучунна а аьлла. И даккха а даьккхина, шишанаш чу дерзош верг вуй? И доккхучунна а. Тоьар ма ду оццул аьлча. И доккхуш дакъа лаьцначунна а аьлла. Вана хӀара ма доккха хӀума ду. И доккхуш дакъа лаьцначунна а хуьлу и. И доккхуш дакъа лаьцначунна а аьлла. Тоьар ду хьуна оццул аьлча мукъане. И дӀасахьухьучунна а. И къаьркъа чохь долу шершкаш дӀасахьуриг вуй? Я шун чохь и эцна тӀедохьуш леларг вуй? Иза а ву хьуна неӀалт хилла. Шена тӀе и доуьйтуш волчунна а аьлла хьуна, бен дац цо и малахь а, я ца малахь а. Шена тӀе доуьйтуш волчунна а, юха а ладогӀа хьайна кху хьадисе. АллахӀа неӀалт аьлла къаьркъанна а, и молуш волчунна а, и дуттуш волчунна а, и духкуш волчунна а, и оьцуш волчунна а, и доккхуш волчунна а, и доккхуш дакъа лоцуш волчунна а, и дӀасахьухьуш волчунна а, шена тӀе доуьйтуш волчунна а, иссанна аьлла хьуна. Ма доккха хӀума ду-кх и да. ХӀинца дукха хан йоццуш цхьа ши кӀира хьалха хезна суна. ЧӀогӀа халахетарца. Цхьа фатва. Фатва хезна-кх, кхин ца хеттал халахеташ делахь а. И луш верг мила ву ца дуьйцу ас. ХӀунда аьлча боккха бохам болун дела и. Цо боху, хӀумма а дац, вай тӀебаьхкина болу къастархошна, туристашна къаьркъа дохкарх. ХӀунда аьлча и къастархой бусалба боцун дела. Хьо и къаьркъа бусалба нахана духкуш мел воцу, доьхна хӀумма а дац хьуна, дохка ахь и. Дала ларде вай. Дала ларде вай. Кхин боху, ца мегаш хӀумма а дац хьуна. Дигтаршкахь юьйш лелош йолу кемсаш шаьш дӀаюхкучулле а, царах къаркъа а даьккхина, и дохкарх, хӀунда аьлча махкара экономика денъярхьама. Юха иштта схьабоху, иза маслахьат ма ду. Маслахьат ма ду вайн цунах кхочуш хуьлуш. И хӀун ду дан? أعوذ بالله. ДӀадаханчу тафсир дарсехь ас хьаха ма-дарра, дуккха а ма хилирий вай цу тайпа къамелаш, со уьш дийца лерина а воцуш, Дала дийца ма дийцийтирий соьга уьш. Царах дара, масала, мархин баттахь цхьа ши сигаьрка оьшуш марха духий. Мегар ду, шиъ бен ца озахь, хӀумма а дац хьуна. Амма верлахь-верлахь, кхаанга хьала ма валлахь. Вукху жима стага боху, университетехь хазъелла цхьа йоӀ яра суна, марха долуш цхьа ши барт баккхар хӀумма дуй. Шиъ бен ма баккхалахь, кхоъ баккхахь, жоьжахате гӀур ву хьо. Уьш хӀун тесна къамелаш ду дамукъане? И хӀун эрна къамел ду, хӀай нах, хӀай? Ма ирча бохамашка эгна-кх вай. Цхьаболчу нехан дегнаш-м цомгуш ду. Схьалехьош ду. Шеконашший, дегӀан лаамашший схьа а лехьош, царах дӀадуьсуш ду-кх. Дегнаш шеконашший, дегӀан лаамашший дӀахьулдеш ду-кх. Ва нах, маслахьаташ кхаа декъе декъалуш ду шуна, Ӏеламчу нехан къамел ду шуна и. Ӏелам наха кхетоца дитина цхьа а хӀума дац шуна. Маслахьаташ кхаа декъе декъалуш ду. Маслахьаташан кхоъ дакъа ду. ШарӀаца догӀуш долу маслахьатий, шарӀан дуьхьал догӀуш долу маслахьатий, юкъара маслахьатий. Ларлуш хилалаш, кегийрхой. Вай хьекъалш цхьаьнгге а ловза ца дайтархьама. Дуьйцург мила ву хаар ма даций вайна оьшург? И дуьйцург мила ву ма даций вайх хьакхалуш дерг? Амма цо дуьйцург хӀун ду ду коьртаниг? Цо деш долу къамел бакъ къамел ду я дац? Къуръанерий, суннатерий шен тоьшалла а долуш. Делахь, коьрта тӀевиллал вазвийр ву вай. Вай дегнаш чохь цунна мотт а буьллур бу вай. ХӀан-хӀа, цхьана хьенехчун къамел ду цо дийриг аьлла вазвийр вац, амма дера вазвийр ву цуьнан къамел Къуръанций, суннатций догӀуш хиларна. И дӀо цхьа хьенех вацара, Къуръанца догӀуш доцуш къамел дина волу. И мила вара? Сан бала бац и мила хиларх. ТӀаккха цуьнан къамел мачан кӀелахь лоруш ду шуна. Цуьнан къамел мачан айрал хьалдолуш дац шуна. Ас АллахӀца дуй ма бу, цу къамело бохург дан вай декхарийлахь ма дац. И данне а доцуш санна, цхьанне хӀуман пайде а дац шуна и. Ӏаббас кӀант, АллахӀ реза хуьлда цара шинне а, асхьабашка боху-кх, шуна тӀе стигалара тӀулгаш эга герга ма ду. И бохург хӀун ду? ХӀунда, хӀай Ӏаббасан кӀант, ас шуьга АллахӀа а, Цуьнан элчано а боху боху, ткъа аш соьга Абу Бакара а, Ӏумара а боху боху. Абу Бакар, Ӏумар а боху? Ва Ӏаббас кӀант, тхоьга дина омра ма ду, Абу Бакара а, Ӏумара а бохург схьаэца аьлла, де аьлла. Вайга элчано дина омра ма ду, Абу Бакаран, Ӏумаран къамел къобалде аьлла. سبحان الله. Ас АллахӀца дуй ма бу шуна, цу дикачу шинне а къонахчо цӀаллиго цкъа цхьа дош аьлла ма дац шуна, АллахӀа а, Цуьнан элчано а аьллачунна дуьхьал догӀуш. Ткъа Ибн Ӏаббас хӀун боху хьовсийша асхьабашка? Дика ду тӀаккха. ШарӀаца догӀуш долу маслахьат, доцца аьлча, иза ша шарӀо тӀечӀагӀдина, къобалдина долу маслахьат ду шуна. ШарӀо ша къобалдина долу. ЛадогӀалахь ас хьайга хӀинца олучуьнга. ШарӀ долччохь маслахьат а ду хьуна. ШарӀ долччигехь ша и маслахьат а карор ду хьуна. Амма нийса бӀостанехьа дац хьуна, маслахьат долччохь шарӀ а ду хьуна аьлла. Нагахь санна вай дуьххьара аьлла бехкамца догӀуш хуьлий, тӀаккха вай коьрта тӀехь меттиг лур бу вай цунна. И коьрта тӀе диллал даздийр ду вай. Амма дегӀан лааман бехкамца догӀуш хуьлий, хӀара вайн пайде ду, маслахьате ду, цундела ша шарӀ ду цунца бохуш, и дуьйцуш дерг шарӀаца догӀуш доцу маслахьат ша делахь а, тӀаккха вай цуьнга эр ду: «ХӀан-хӀа, иза харц къамел ду, билгалчу тиларе вуьгуш а ду и», – аьлла. Дика ду тӀаккха. Нахаца лела зудчунний, стагний юккъе тӀай латтош волу юкъарчо, и шиъ тӀетта а кхачтой, цо а ма до шен маслахьат кхочуш, цунах догӀу шен ахча схьаэцарца. ТӀаккха цуьнга хӀун олу вай? Дала аьтто бойла хьан, хьуна маслахьат долччохь ду хьуна хьан шарӀ, хьуна маслахьат долччохь ду хьуна шарӀ олу. Нийса хетий шуна и къамел? Бусалба волчо олу хӀума дуй и? Дика ду тӀаккха. Цундела бакъдолу шарӀ-маслахьат ша шарӀо бохург кхочуш хуьлуччигахь ду шуна. Къуръан чуьрий, суннат чуьрий бакъдолчунца и догӀуш хиларан бух белахь, и ду шуна бакъдолу маслахьат. Ма-дарра аьлча-м, хьуна АллахӀ Ша Шеначул а дика вовзийла а ма дац. Кхоллам кхоьллина волчул а дика хуийла а ма дац хьуна, цу кхолламан гӀолехь, маслахьате дерг. Аятехь ма-аллара, кхоьллина волчун гӀолехь ца хаьа ткъа, къинхетаме, массо а хӀума хууш волу? Дика ду тӀаккха. ШозлагӀа маслахьат, иза шарӀан дуьхьал догӀу маслахьат дара. Я шарӀо ца леринарг. ЛадугӀуш дуй шу я дац? Шуна набарш кхаьчна санна ма хета суна. Дуьхьал догӀу маслахьат муьлхарниг дара? Иза дер дара шарӀан дуьхьал догӀу маслахьат. Бен дац, муьлхха а гӀуллакх хуьлийла и. Экономика денйо бохуш, 240 эзар герга гектар дӀайийна йолу кемсашах къаркъа даккха бакъо ма яц, маслахьат кхочушдеш ву со, пайда хилийта воллу со бохуш. Ишттачух олуш ду и дуьхьал догӀу маслахьат, шарӀо лоруш доцу маслахьат, хӀунда аьлча иза бакъдолу шарӀан маслахьатан дуьхьал догӀуш маслахьат долу дела, ша Къуръанца а, суннатца а догӀуш доцун дела, ша Къуръанна а, суннатна а бӀостанехьа догӀуш долу маслахьат долун дела. АллахӀа неӀалт аьлла къаркъанна а, и молуш волчунна а, и дуттуш волчунна а, и духкуш волчунна а, и оьцуш волчунна а, иштта кхидӀа а. Иза шарӀан дуьхьал догӀу маслахьат ду, цундела и кхочушдан вай декхарийлахь дац. Ахь къастархочун и духкуш ду аьлла дац, ша и дохкар долун дера хьарам. Къаркъа дохкар хьарам ду. Нагахь санна АллахӀа муьлхха а цхьа хӀума хьарам динехь, цунах схьаоьцуш болу мах а бу хьуна Цо хьарам бина. И иштта бохург пайхамар ву шуна. И бохург хӀун ду? Дера ду, хьарам йина йолу хӀуманах хуьлуш болу мах хьарам бина бу бохург. Царах ду кхин цхьа юкъара маслахьат олург а. Юкъара маслахьат бохург, масала, цхьа зуда маре йоьду. И маре йоьдуш беш болу мах кехатехь дӀа а язбой, мах бечу моллега тӀечӀагӀбойту, тӀечӀагӀбойту. ХӀунда? Дера бойту, эхь-бехк нахера дӀадаьллан дера. И мах бар кехат тӀехь дӀа а яздой, тӀечӀагӀбо, цу миска зудчун бакъонаш ларъелхьама. ХӀунда аьлча цхьана дин доцу къонахчо ялийна дукха хан ялале, цу зудчуьнца ша самукъадаьккхина ваьлча ала тарло: «Хьо сан зуда яц, я суна хьо йовзуш яц», – аьлла. Мел дукха бу-кх оьзда боцурш. Цхьана бераш доьшуш волу цхьана дешархочун институтехь охьабоьжна хилла тӀоьрмиг беана суна хӀокху тӀе. Билггал дага ца доккху суна терахь. Мелла? 24. Билггал ала ца хаьа суна, амма 20-х сов-м дара цо къайлаха бина, таммах дӀаязбина кехаташ. 20-х сов зуда ялийна хилла шуна цу жима стага, къайлаха Ӏурфи олу мах беш. Цхьаъ ву шуна и динарг. 20-х сов йоӀаца харц мах бина шуна цо. Цундела цунах олу юкъара маслахьат. Масала, беш болу таммах кехат тӀехь дӀа а язбеш бакъбарх, цунна бакъонаш ларъяран тешамаллин бух хилийтархьама. Иштта цунах тера кхидолчух а. Пайхамар волчу заманахь яйна эмкалш чу лохкуш бина кертаго хуьлуш а ца хилла шуна. Яйна эмкалш дӀагулъеш билгалбаьккхина цхьа а го а ца хилла. Муьлхха а эмкал яйнехь, аренца цхьанхьа дӀагуллуш билгалъяьлла цхьа меттиг хилла, нагахь шен эмкал яйнехь цига а воьдий, шена и кхечу эмкалш юкъахь карахь, и схьа а лоций, дӀаюьгуш хилла. Иштта Абу-Бакар волчу хенахь я Ӏумар халиф волчу хенахь ца хилла и кертаго. Ткъа Ӏусман халиф волчу хенахь мунепакъалла шалхо яр даьржина, мунепакъ нах а баьржина, боьха нах а баьржина. Цундела воьдий муьлхха а эмкал схьа а лоций, дӀаюьгуш хилла. Доккха хӀума дац и? Цундела вайн элано Ӏусмана яйна эмкалш чу лохкуш кертаго а бина, цунна хехой а хӀиттийна, ларъеш цхьа меттиг билгалйина. ТӀаккха цунах муьлха маслахьат олу? Юкъара маслахьат олу. ТӀаккха ахь ма олийла, гой хьуна, Ӏусмана а ма дина, Абу-Бакара а, Ӏумара а, цаьршиннал хьалха элчано а ца динарг, царна дуьхьал дохург. Ца дина дера? Иза юкъара маслахьат ма ду. Дерриг а Къуръан цхьана жайне дездар а юкъара маслахьат ду. Иштта цунах тера мел дерг а. Хьажал тӀаккха пайхамар муха баха. АллахӀа неӀалт аьлла къаркъанна а, и молуш волчунна а, и дуттуш волчунна а, и духкуш волчунна а, и оьцуш волчунна а, и доккхуш волчунна а, и доккхуш дакъа лоцуш волчунна а, и дӀай-схьа волчунна а, шена тӀедоуьйтуш волчунна а. Масала, такси тӀехь болх беш ву хьо. Варийлахь, ларлолахь къаркъанешка дӀаяхьарх. Газ лолахь ишттачахь. Верлахь, ларлолахь. Къастархо ма ву хӀара шайх, шеца еанера цо и къаркъанешка. Варийлахь, ма хьолахь и дӀа. Нагахь ахь и дахьахь, хьо неӀалт хилла ву хьуна. Хьо и къаркъа дахьориг хуьлуш ву хьуна. Мегар дац хьуна. Хьан дин ду хьуна цигахь къастарг. Элчан маттехула хьайна тӀе АллахӀан неӀалт доьхуш ву хьуна хьо. АллахӀа неӀалт аьлла, аьлча ма ма боху, АллахӀа неӀалт аьлла, и дӀасахьуш волчунна а, и шена тӀедоуьйтуш волчунна а. Гуш буй хьуна цу къаркъан болх? И мел дерг цу къаркъангахь ду ванах? Дера ду. Ва хӀунда? Дера ду, мел йолу боьхаллин корта ша болун дела. Дера ду, доьхна мел долчун ша нана йолун дела. Стаг хьекъалах воккхуш долу. ХӀинца жима саций ойла ехьа, цхьа чӀогӀа хаза Къуръан чуьра аяташ доьшуш дӀадерзор дара ас. Юха тоба дарх, дохковаларх лаьцна дийца а дӀадолор дара ас, Дала мукъалахь. Суна даимна а деза адамна хӀума дайдар. ХӀунда аьлча Далла тӀех муьтӀахь долу маликаш ма дац вай, я Далла дуьхьал долу шайтӀанаш ма дац вай, я чӀагӀделла тӀулгаш ма дац вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀа боху дуьххьал къаркъа хьарам деш доьссинчу аятехь: «Хьоьга хоьтту цара, хӀай Мухьаммад, къакъанах а, шовкъечу ловзарах а лаьцна. ТӀаккха ахь алахь цаьрга: цаьршингахь а доккха къа ду шуна, нахана цхьацца пайданаш а ду, ткъа цаьршинна къа доккхох ду цаьршиннах болчу пайданалла а». Гой шуна, дегнаш, хьекъалш муха кечдеш ду Делан шарӀан хьукам тӀеэца. ХӀунда аьлча Ӏарбойн ах гӀайрен тӀехь цу хенахь бехаш хиллачу наха къаркъа хиналла а хьалхадоккхуш хилла. Къаркъа хилла а дукха моьлуш хилла. Цундела чӀогӀа хала ма хилла оццул чӀогӀа и мийла марзбеллачу нахана цӀеххьанча цунах дӀахада. Къуръан, шарӀан бакъонаш дакъонашкахь йиссина, кӀезг-кӀезг муьршкахь доьссина. Бусалбанехан нанас Ӏайшата аьлла: «Нагахь Къуръан дуссушехь, зина ма делаш, къакъанаш ма мелаш аьлла доьссинехьара, наха эр ма дара: „Оха дитане а дуьтур ма дац зина, дитане а дуьтур ма дац къаркъа“, – аьлла». Амма церан дегнаш АллахӀана тӀедирзинчул тӀаьхьа, АллахӀе юхадирзинчул тӀаьхьа, дегнаш ийман марзаллин чам баьккхинчул тӀаьхьа, хьанал дерг, хьарам дерг доьссича, иштта лекха сийлахь волчу АллахӀан дин тӀехь, нийса кхетам тӀехь хьалакхиийначаьргара, Дела веза а везаш, Цунна хьаста а луш, муьтӀахь а хуьлуш, тӀех сов АллахӀ везаре кхаьчна болчу, АллахӀана реза болчу цу нахера жоп хир ма дацара: «Хаза а хези тхуна, хьуна муьтӀахь ду тхо, я АллахӀ», – аьллий бен. Цара хоьтту хьоьга, хӀай Мухьаммад, къаркъанах а, шовкъе ловзарех а лаьцна. ТӀаккха ахь алахь: цаьршингахь а доккха къа ду шуна, нахана цхьацца пайданаш а ду, ткъа цаьршинна къа доккхох ду шуна цаьршиннах болчу пайданалла а. Гой шуна, дуьххьара беш хьехам бу шуна и Къуръано, къаркъа хьарам деш. Ткъа шолгӀа хьехам, шолгӀа ишар, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: «ХӀай ийман диллинарш, ламазан герга ма гӀолаш, дехна а долуш, шаьш дуьйцучух кхетачу тӀе довлалц». Къаркъа а мелла, цхьамма дӀахӀоьттина, ламаз деш, ша-шен дуьхьал доӀа дина хилла. ТӀаккха АллахӀа аьлла: «ХӀай ийман диллинарш, ламазан герга а ма гӀо, дехна а долуш, шаьш дуьйцучух кхетачу тӀе довлалц». Тидам белаш кхузахь хьахочу шолгӀачу муьран, шолгӀачу тегӀан. Иза цхьана билгалчу хадийна хенахь къаркъа малар доьхкуш хилар ду, иза ламазехь волу хан ю. Цул тӀаьхьа догӀмаш кийча хилийтархьама, къаркъа кхин цкъа а мер доцуш дитарна. Кхин а, и аят доьссинчул тӀаьхьа Хаттаб кӀант Ӏумара аьлла: «Къаркъанах лаций тӀаьххьара аят доссадехьа тхуна», – аьлла. Ма къонах хилла-кх хьо, Ӏумар, Дела реза хиларга. «ХӀай АллахӀ, къаркъанах лаций тӀаьххьара аят доссадехьа тхуна. Хаддош хьукам дезара тхуна». ТӀаккха сийлахьчу АллахӀан дош доьссина: «Бакъдолуш корта бахо маларш, шовкъе ловзарш, цӀунаш а, палтос пхерчий а, и ерриг боьхалла ю, шайтӀан болх бу, цундела ларлолаш цунах, омра дина, ларлолаш цунах», – аьлла. Ткъа хӀинца ладогӀалаш, хӀара аят доьссича хиллачу йоккхачу башхалле. Асхьабаша хӀун аьлла тӀаккха? «Тхан Дела, сойци-кх хьуна тхо. Дити-кх хьуна оха и мелар, хӀай тхан Дела». Амма ца аьлла цара: «Собар дехьа, хӀара тӀаьххьара шиш дӀамала мегар дацара? ХӀара тӀаьххьара шиш дӀа а мелла, дитур дара ас. ХӀара тӀаьххьара шиш дӀамала мегар дацара?» Масала, дийна кемсийкан дӀа а биъна, тӀаьххьара бисина цхьа буьртиг дӀакхаьллича, цо марха дохор дара сан кхин? Масала, дийна кемсийкан дӀабиъна цхьамма, виц а велла, марха долуш. Дийна кемсийкан дӀабиъна, дийна кемсийкан. Ткъа тӀаьххьара цхьа буьртиг биссинчу хенахь дагадеана кхунна ша Рамадан беттан марха кхобуш хилар. ТӀаккха аьлла кхин цо: «Сила болу хӀара кемсийкан дӀабиъча а ца доьхна долу марха, кху цхьана буьртиго дохор ду те сан и?» – аьлла, и тӀаьххьара буьртиг а дӀабиъна цо. Массо а Ӏеламнехан барт ма бу, и цуьнан марха оцу цхьана буьртиго бен дохийна ца хилар тӀехь. لا إله إلا الله. Ма доккха хӀума ду-кх и. Виц а велла, хӀума яахь я хи малахь, АллахӀа Ша цунна и даар а, малар а делча санна ма ду. Амма и цо хаа а хууш биъна цхьана буьрко дохийна цуьнан марха. Ца баьхна цара: «Ӏали, хӀара кад дӀа моллушехь доьсси-кх и, ва хӀинца дийна кхаба ма меллера ахь. ХӀинца ма ду ахь дийна кӀудал дӀамелча». Ца баьхна цара: «Ва хӀокху кедах лаьцна доьссина те и? Хьалабуьзинчара дӀа а мелла дӀадерзор ду-кх». ХӀан-хӀа, уьш иштта ца хилла, уьш элчано кхетош кхиийна хилла нах бу. Бина дера, элчано ша кхетош кхиийна уьш, цунах кхачам а хилла царна. Бух цӀена болчу шина жайнахь Анас балочу хаамела догӀалаш. Анас боху: «Къаркъа кечдийриг а, дуттург а вара со Абу ТӀалхьан хӀусамехь». Къаркъа тӀаьххьара хаддош хьарам дечу дийнахь Анас асхьабашна къаркъа дуттуш хилла Абу ТӀалхьан хӀусамехь, АллахӀ массарна а реза хуьлда царна. Абу ТӀалхьан хӀусамехь къаркъа дӀасадуттуш вара со. Церан цу хенахь хилла долу къаркъан цӀе Аль-Фадих яра. Уггаре а тоьлла къаркъа хилла и цу хенахь. ТӀаккха пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхайкхам бечуьнга дӀакхайкхаде аьлла омра дина: «ЛадогӀалаш! Къаркъа хьарам дина шуна! Самоелаш, къаркъа хьарам дина шуна!» – бохуш. ТӀаккха къаркъа хьарам деш доьссина долу аят дӀадоьшуш хилла цо. Хьовсал, хӀара масал ду шуна Къуръан тӀера цхьадолу аяташ вукху аяташна насх деш хиларна. Масал ду шуна Къуръано шена чуьра цхьадолу аяташца хьукам дар дӀадоккхуш хиларна. ЛадогӀа, къаркъа хьарам дина шуна! ТӀаккха дӀо дуьххьара доьссина хьукам дарий? Цаьршингахь доккха а ду шуна, нахана цхьацца пайданаш а ду бохург, ладогӀа, къаркъа хьарам дина шуна бохуш деанчу лекха сийлахьчун дешо ларлолаш цунах аьлла дихкина, ларлолаш цунах аьлла дихкина. ТӀаккха Абу ТӀалхьа воцчохь болчу асхьабашна Делан Элчанна хаам бирг хезначу хенахь, хӀоккхахь тидам белаш аса хьахор болу цхьа коьртачу бухана. Абу ТӀалхьан хӀусамехь къаркъа муьйлуш болчу асхьабашна хезна хилла, АллахӀан Элчанна, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, кхайкхамчо мохь бетташ: «ЛадогӀалаш, къаркъа хьарам дина шуна», – бохуш. ЛадогӀалаш. Анас хӀун элира тӀаккха? Анас элира: «Абу ТӀалхьас элира соьга», – аьлла. Ара а валий, дӀаӀанде и аьлла. الله. ЧӀогӀа дукха деза суна хӀара хьадис. ЧӀогӀа дукха деза, валлахӀ. Асхьабийн бозалла мах хаало суна. Асхьабаша деш хилла долу Ӏибадат, лол хаало суна. Асхьабашна АллахӀ а, АллахӀан Элча а мел дукха везаш хилла хаало. Хьажалахь, хьажалахь, Абу ТӀалхьас Анасега аьлла долчу дешега. Хьажалахь, ладогӀалахь, ара а валий, дӀадотта и. Чохь къаркъанаш долу и чаьрмаш, боьшканаш, дӀа арадаха, ара а дахий, дӀаӀанде. ДӀакхосса и къаркъа. Ара а валий, дӀаӀанде и. ЛадогӀалахь. Анас боху кхидӀа: «Маса хьалагӀаьттира со и дӀаӀано». Ялхо хилла шуна и. Анас ялхо хилла шуна. Гой шуна цара жоп муха луш хилла. «Маса хьалагӀаьттира со и дӀаӀанорхьама», – элира цо. Ара а ваьлла, ас и дӀаӀанийча, Мединатан урамашкахула охьахьаьдира и. Ойла йой ахь, охьахьаьдира боху хьуна цо, мел дукха хилла церан тӀаккха и боьшканаш. Хи санна дукха долуш, Мединатан урамашкахула охьахьаьдира и. Цхьа ши хӀума билгалдаккха лаара суна. Хьалхарниг, цаьрга къаркъа хьарам ду аьлла хаам бинарг цхьаъ хилар. Амма жоьпаш шега-шегара, тайп-тайпанара ца делира шуна цара. Жоьпаш тайп-тайпанара а луш, шега-шегара ца делира шуна цара. ШолгӀа дерг, Дала а, Цуьнан Элчано а дина хьукам тӀеэцарехь цара йина сихо. ГӀам-гӀим ца дира шуна цара, шеконашка а ца бахара шуна уьш, тӀаьхьа а ца титтира шуна цара, я ала а ца элира шуна цара: «Пайда эца ца мега вай кхунах, кху къаркъанах», – аьлла, я: «Къонза, уксус доккхура вай кхунах, муха эцна а цхьа пайда эца ца мега вай кхунах», – аьлла. Дера ца аьллий, аланехьа а, хаза а хези, муьтӀахь а ду хьуна аьлла. Бусалбанех байракх ю и, ткъа бусалбанех коьртахь лаьттарш асхьабаш бу. Масала, тахана вай цхьаьнга алахь, хӀара мохӀар деши ма ду хьан аьлла. Цо, дера ду, хьарам ду хӀара. Дера хаа ма хаьа суна бохуш, кхин а дӀачӀагӀдо и ша долччохь. ТӀаккха везаш хуьлий хьуна пайхамар? Дера ца хуьлий, дера ву хьо харц луьйш. ВаллахӀи, ву хьо чӀогӀа харц луьйш. Пайхамар хӀара хьарам ду аьллий, хаза а хези, муьтӀахь а ду хьуна аьлла, дӀадаккха дезаш дара и. Са дуьхьа дацара, пайхамар бохург делла дара. Кхоьссина лаьттах дахийта дезаш дара ахь и. Кхин цкъа а пӀелгах дуллур ма дац аса и аьлла. Къаркъа хьарам дуй хиъний, хаза а хези, муьтӀахь а хили, Аллахьна а, Цуьнан элчана а аьлла хила дезара жоп. ВаллахӀи, кхин мер ма дац аса и аьлла, Ӏаддита дезара. Гой шуна цара жоп муха луш хилла, аятехь ма боху: бакъдолуш, шаьш Аллахьа а, Цуьнан элчано а бохучунна тӀекхайкхича, шайна юкъахь цуьнга хьукам дайта. Муъмин наха элира: хаза а хези, муьтӀахь а хили тхо. Уьш бу и декъала хилларш. Аллахьна а, Цуьнан элчана а муьтӀахь хилларш. Аллахьах оза а белларш, Цунах кхеранаш а ма бу кхиаме кхаьчнарш. Ткъа мунепакъ стаг, боьха мунепикъ, аято ма боху, хьуна ца гина шаьш хьоьга а, хьол хьалха доссийначуьнга а ийман диллина бохуш чӀагӀонаш йийр уьш. ТӀагӀутиг яйта лаьа царна шайна юкъахь кхел къастам, шайга омра дина доллушехь а, и харц де, цунах теша ма теша аьлла, ткъа шайтӀанна лаьа уьш генна тилар чу бига. Амма ахь цаьрга аьлча: схьадуьйла, Аллахь доссийначуьнга а, элчано бохучуьнга а, хьуна гур бу хьуна мунепакъаш, ма хуьллу хьайх гена буьйлуш. Дика ду тӀаккха. Ламаз дитарца я къаркъа бийларца Дала зийначарах лаьцна дуьйцур ду вай жима. Делахь, дича тоба къобал хир дарий те сан? Дера хир ду, дукха дан а долуш-м. Тобанан некъ цхьанне дега, цхьанне хьалха дӀакъовлуш ма яц. ХӀунда аьлча Ша цхьаъ волчу Дала тобанан некъ дӀакъовлуш яц, малх дӀабузехьара и хьалабаллалц, я хьан са хьуна чуьра арадаьлла даллалц. Хьоьгара тоба, дохко а валар, тӀеоьцуш ду хьуна хьан са легаш кхаччалц. Вуьшта аьлча, хьан са легашна тӀех даллалц, хӀетталц хьан тоба къобалдеш ду хьуна. Хьоьгара тоба муьлхха а хенахь тӀеоьцуш ду хьуна, къематдийнан яккхийчу белгалонех йолу малх бузехьара и малх хьалабаларан хан тӀехӀотталц. И хан хӀотталца тобанан некъ дӀайиллина ю хьуна. Ва къаркъа муьлчуьнгара а дийр ду тоба къобал? Дийр ду. Ламаз дуьтуш волчуьнгара а дийр ду тоба къобал? Ду. Бакъволу керстагера а дийр ду дохко валар къобал? ХӀаъ, дийр ду. Дийр ду. Нагахь санна Аллахьаца накъост вар а, керстаналлин духар а, ийман неӀаргахь цо охьадиллахь. Нагахь санна цо шен маттаца дерриге а дахь, дагца къобал а дахь, цуьнан арканашца Ӏамал а яхь. И ду-кх дерриге дан дезарг. Дуккха а асхьабаш бакъдолу керстаналлин тӀехь хилла. Цул тӀаьхьа Дела цхьаъ варе бирзина, лекха волчу Аллахьега а, цунна дукха везачу элчане ийман дилларе а бирзина. Цул тӀаьхьа уггаре а чӀогӀа хӀара дин латториш хилла царах, шайн коьртехь Ӏумар а волуш, Аллахь реза хуьлда цунна. Шеца накъост вечун, мушрикан, Аллахьа данне а гечдийр дац бохург ма дац и? Цо тоба дича а къобалдийр дац бохург ма дац и? ХӀаъ, дац дера. Амма нагахь санна цо и ширк дар дита а ца дуьтуш, цу ширк тӀехь и лахь, цунна деш дац Аллахь цкъа а цкъа а геч. Аллахь гечдеш дац шеца накъост вечун ширк дарна, вуьшта аьлча, Делаца накъост веш а волуш лахь. Амма нагахь санна Аллахьаца накъост вар а, керстаналлин духар а, ийман неӀаргахь цо охьаделлахь, и дохко валахь, шен маттаца даре дахь, дагца къера хилахь, шен дегӀан меженашца а, дин баххашца а Ӏамал яхь, иштта волчун хилла долу воне метта Аллахь диканаш яздийр ду. Дика ду тӀаккха. Ткъа къаркъа, ахь къаркъа дуьйцу, ас хьоьга ширках дерг ма дийцира. Муьлхха а кхидолу Делаца накъост варалла а лахара долу къиношна лайно тоба дахь, цунах кхин ца деш дӀахадахь, Аллахье гечдар дехахь, уьш леторна дохко валахь, Дала гечдеш ду цунна, цуьнан тоба къобалдеш а ду. Цул совнаха, цуьнан хилла долу вонаш меттана диканаш дӀаяздийр долуш а ду. Цул деза кхин хӀун ду? Нахана дерриг а хӀума кхоьллина волчуьнгара кхин сов хӀун деза те? Лекха сийлахь ву и. Дерриг а дӀадахана къиношна метта диканаш яздеш ма ду цо? Аятехь ма-аллара, церан къинош Аллахьа диканашка хуьйцур ду, Аллахь гечдеш а, къинхетаме а ма ву. Дохко а ваьлла, дика Ӏамал йинарг ву хьуна баккъалла а и Аллахье воьрзуш верг. Сийлахь везачу Аллахьан къинхетам бу шуна и. Хьадисехь ду, имам Бухарис далийначу. Я Аллах. Хаттабан кӀанта Ӏумара, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, пайхамаран, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, заманахь цхьа стаг хилла, Ӏабдуллахь цӀе йолуш, кхин а Хьимар аьлла цӀе яхна а хилла цунна. Бакъ йолу цӀе Ӏабдуллахь хилла цуьнан, ткъа йоккхачу дӀаяханарг Хьимар хилла. Иштта дӀаяхна хилла-кх цунна и. Аллахьан элча велош хилла цо. Цхьацца пайхамар велош долу хаза дешнаш далош хилла-кх цо. ЧӀогӀа тамаш бан хӀума ду шуна и. АллахӀан элча велош хилла шуна цо, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла цо. Пайхамара гӀожмаш тоьхна хилла цунна малар бахьанца. Пайхамаре самукъадоккхуш и велош хилла аьлла, дийна нийса некъ юстах а теттина, цуьнан агӀо лоцуш ма ца хилла цо. Пайхамара малар маларна гӀожмаш тоьхна хилла цунна, вуьшта аьлча, къаьркъа маларна. Ша асхьаб хилчашехь, пайхамар велош а волушехь, къаьркъа молуш хилла цо. ТӀаккха пайхамар гӀожмаш тухуш хилла цунна. Дера хилий. Адам хьуна мел дукха дезарх, Дала бохург дезох ма ду. Ӏалилай. Асхьаб ву шуна и. ХӀора дешан маьӀанца шу дехийла лаьара суна. Асхьаб волушехь тоьхна цунна гӀожмаш. Къаьркъа молуш хилла цо. Пайхамар дийна а волуш, цу тӀе гӀожмаш тухуш верг ша пайхамар а хилла. Дера хилий. Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Адам гӀийла хӀума ю шуна, вежарий. Со а гӀийла ву, хьо а гӀийла ву. Муьлхха а бӀаьрг негӀар тухучу юкъана галвала йиш ю шуна. Муьлхха а бӀаьрг негӀар тухучу юкъана гӀелдала йиш ю шуна адам. Цундела айхьа нахаца юкъаметтиг лелочу хенахь, нуьцкъаца, хьо лекха хетарца, кураллица ма лелаелахь, хӀунда аьлча хьо цу дерригенал гӀийла волун дела. Цхьана дийнахь схьавалийна и тӀаккха. И Ӏабдулла бохург. ТӀаккха омра а дина, гӀожмаш тоьхна цунна. ТӀаккха нахана юкъера цхьана стага аьлла: «Я АллахӀ, неӀалт алахь цунна! Я АллахӀ, неӀалт алахь цунна! Ма дукха вало-кх хӀара! Хьажахь, хӀора дийнахь ма вало схьа, цунна догӀуш долу таӀзар дархьама. ХӀай АллахӀ, неӀалт алахь цунна! Ма дукха вало хӀара!» И дешнаш пайхамарна дӀахезна тӀаккха, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха цо хӀун жоп делла, ладогӀа хьайна. Аьлла-кх цо: «Ма кхайкхаде цунна неӀалт. Ас АллахӀца дуй бууш ма боху, суна хаа ма хаьа, АллахӀ а, Цуьнан элча а цунна дукха везий». Бухари чохь ду шуна хӀара хьадис. ТаӀзар дан схьавалош хилла и. Дера хилла. Ледарваьлла хилла и. Цхьана юкъахь гӀелвелла хилла-кх и. Амма АллахӀ а, Цуьнан элча а везаш ма хилла цунна. Цунна тешалла динарг ша пайхамар ма ву, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Бакъдолуш, АллахӀ а, Цуьнан элча а веза цунна. ХӀунда аьлча пайхамар доккха къа латийнарг керста лоруш ма вац. Суннат агӀончаш доккха къа латош верг керста лоруш ма вац. Нагахь санна и вай вийцина къонах керста лоруш хиллехь, ткъа шуна ма-хаъара, къаьркъа малар доккха къа ма дай. Пайхамар эр ма дацара цунах лаьцна, бакъдолуш АллахӀ а, Цуьнан элча а веза цунна аьлла. Цунна АллахӀ а, Цуьнан элча а муха везар вара, и керста лоруш хилча, дин чуьра араваьлла хилча? Милла а хуьлийла, цу кепара даккхий къиношка ша воьжна велахь, цунна тӀехь ду дохковалар, цу къиношха, цу Ӏесаллех дӀахадар, беркате лекха волчу АллахӀе верзар, Цуьнга тоба дар. Абу Михьжан ас-Сакъафичух лаьцна долу дийцар хаза дийцар ду, чӀогӀа хаза дийцар ду и. Бакъдерг аьлча, Хьафиз ибн Хьаджар, лекха волчу АллахӀа къинхетам бойла цунах, шен Исаба олучу жайнахь аьлла, цу Абу Михьжан ас-Сакъафичун цӀе билггал и хилла аьлла барт хилла сецна дац аьлла. Ӏамр ибн Хьабиб ибн Ӏамр ибн Ӏумайр ибн Ӏавф ву аьлла и. Кхин а Абу Ӏубайд олуш хилла аьлла цунах. Малик ю олуш хилла цуьнан цӀе. Иштта ӀабдуллахӀ а. Ткъа Абу Ахьмад ал-Хьакима иза асхьабалла долуш а хилла аьлла, вуьшта аьлча, асхьаб ву бохург ду и. Абу Ахьмад ал-Хьаким боху, суна схьахетарехь, иза СаӀд ибн Абул-Ваккъасан дийцарехь хьехийнарг ву. Цхьа гӀар даьлла массарна а дойуш дийцар ду-кх и, СаӀд ибн Абул-Ваккъасаца хилларг хьахош, Ал-Къадисия олучу тӀамехь. Кхин а Хьафиз Ибнул-Барс а хьахийна хӀара, шен Ал-ИстиӀаб олучу жайнахь, Абу Михьжан ас-Сакъафичун дахар дуьйцучохь. Ас хӀинца доцца хьахон долу хьадис Ӏабдурраззакъас далийна ду шен Мусаннаф олучу жайнахь, ткъа цунна зӀе цӀена хилар бакъдинарг, цунна иснад сахьихь ю аьлларг Ал-Хьафиз ибн Хьаджар ву, Исаба олучу жайнахь. Доцца аьлча, доцца далийначу кху хьадисан зӀе цӀена хилар бакъдинарг Ал-Хьафиз ибн Хьаджар ву Исаба олучу жайни чохь. Иштта и хьадис Ибн Абу Шайбас а далийна шен Мусаннаф жайнахь, кхечу агӀор, ИбрахӀим ибн Мухьаммад ибн СаӀдера, ткъа цо шен дегара. Аьлла цо, СаӀдас Ал-Къадисия олу тӀом иккхинчу дийнахь Абу Михьжан схьавалийра аьлла. КхидӀа бехбалийна цо и хьехам. Ткъа вай бос хьахор бу и хьехам, хӀунда аьлча иза дукха беха болун дела. И Абу Михьжан ЧӀогӀа къаьркъа муьйлуш хилла. Муьйлуш хилла, дезаш а хилла цунна и. Амма иштта ша велахь, воккха бери хилла и, воккха турпалхо а хилла и. ТӀеман майдан ма-воьссинехь вуьйш хилла и. Шена кхайкхам бечо АллахӀан дуьхьа дӀайожу шайн говраш Къадисияте аьлла хезча, муджахӀидашца араваьлла и. АллахӀе доьху ас, гӀазотан байракх цо сийлахь яр, галбойларш а, бохам бийриш а цо совцабар. ТӀаккха цу тӀеман майданахь Абу Михьжан гӀелла а велла, къаьркъа мел лера. СаӀд ибн Абул Ваккъасана и хаа а хиъна, Къадисият тӀеман куьйгалхо ша хилла волу, набахти чу волла и аьлла, омра дина цо. Цунна дан деза таӀзар дар тӀаьхьататта аьлла омра а дина цо, хӀунда аьлча шарӀан таӀзар мостагӀчун лаьтта тӀехь кхочушдеш ца хуьлун дела. Чувоьллина тӀаккха Абу Михьжан. Буржалш а тоьхна, тӀом а дӀаболабелла. Говраш терзаш, тарийн, гоьмукъийн гӀогӀанаш хезна цунна. ТӀаккха хьалагӀатта гӀоьртина и, тӀамехь дакъа лаца. Амма ца гӀаттавелла и, хӀунда аьлча буржалш сацийнан дела. ТӀаккха вилхина и. Масийттаза хьаьжна и хьалагӀатта. Иштта цхьана дийнахь СаӀд ибн Абул Ваккъасан зудчунна гина и. Цуьнан зудчунна, Салман. ТӀаккха къа хетта цунна цунах. И Салма шега схьахьаьжна гича, цо аьлла: «Ас АллахӀан цӀарца доьху хьоьга, суна тоьхна буржалш дӀа а дастий, СаӀдан балкхаъ олу говр лахьара ахь соьга». ТӀаккха СаӀд стенгахь хуьлу, цо цунна говр йоьхуш хилча, Дела реза шена хиларга. Къадисия гӀазотехь СаӀди шен дегӀаца царна дукха долчу деношкахь дакъалоцийла ца нисделла, ша и тӀом дика бахбелла а хилла, дакъалоцийла ца хилла, хӀунда аьлча СаӀди дерриг дегӀа тӀехула Ӏаьржа бӀаьргаш яьржина цамгар кхетта хилла, лор тӀехь охьахаалуш я хьалагӀатталуш а ца хилла и, цундела и берриг тӀом аьлча санна, цхьана лакхочу басе тӀе хьала а ваьлла, гай тӀе охьа а вижина, цигара дӀакхаьхьна цо. ТӀеман майдане цигара охьа а хьоьжуш, я ша Ӏуьллуш вара аьлла, мостагӀий шена тӀелатарх кхоьруш а ца хилла и. Цигара дӀа и тӀеман куьйгалхой, и турпалхой дӀай-сай хьежош, урхалла деш хилла цо, гай тӀехь ша Ӏуьллуш волушшехь. СаӀд ву шуна и, элчан ненаша, Дела реза хуьлда цунна. Кхузахь вайн билгалдан луург хӀун ду? Цу Абу Михьжанс аьлла цуьнга: «СаӀдан дин а, СаӀдан герз а лахьара ахь соьга. Ткъа нагахь санна со дӀа ца кхалхахь, хьуна хьалхахь со декхарийлахь ву хьуна, кху набахти чу юха а веана, и буржалш ас айса сайн шина куьйга сайн когашах юха а дӀатоху». ТӀаккха цунах къа а хетта, цуьнан куьйгаш тӀерий, когаш тӀерий буржалш дӀадаьстина цо. СаӀдан балкхаъ олу говр а, СаӀдан герз а дӀаделла цо. Вежарий, дог гӀазотехь хӀоттаделла хилла цуьнан. Къаьркъан тӀехь ша гӀийла хиллехь, амма дог гӀазотехь лаьтташ хилла цуьнан. Ткъа СаӀд тӀехьоьжуш урхалла деш ма хиллий, цхьа бери гина цунна тӀаккха, шен юьхь дӀа а къевлина, юкъаиккхина, дерриг тӀеман хьал хийцина волуш. СаӀд ша ма ву воккха тӀемалойн куьйгалхо. ТӀаккха аьлла-кх цо: «ВаллахӀи, нагахь санна Абу Михьжан набахти чохь вуй со хууш вацахьара, и къонах Абу Михьжан ву эр ма дара ас. Нагахь санна балкхаъ шен меттехь юй со хууш вацахьара, и дин сайн балкхаъ эриг бу эр ма дара ас». ТӀаккха цуьнан зудчо аьлла цуьнга: «Бакъ ло хьо, СаӀд, и Абу Михьжан а ма ву, и говр балкхаъ а ма ю», аьлла. Иштта, иштта нисделлера аьлла. ولقد كان من أمره كذا وكذا. ТӀаккха СаӀдан дог кӀадделла. ТӀом дӀабирзира, АллахӀа бусалба нахана тола а белира. СаӀд ибн Абул Ваккъас Абу Михьжан хиллачу набахти чу вахара, чувахча цу чохь хиъна Ӏаш карийра цунна и буржалш, шен куьйгех, когех дӀа а тоьхна, воьлхуш Ӏаш. ТӀаккха СаӀдас аьлла цуьнга: «ВаллахӀи, дийр дац ас хьуна таӀзар хӀокхул тӀаьхьа, хӀай Абу Михьжан». ТӀаккха Абу Михьжанас аьлла-кх цуьнга: «ВаллахӀи, мер дац аса а и хӀокхул тӀаьхьа». وأنا والله لا أشربها بعد اليوم يا سعد. Цхьацца хенахь ледарвала тарло стаг, хӀаллакьхила ваьлла и алий, кхел ма е цунна. ДӀаваьлла стаг ву, воьхна стаг ву, вайна ваьлла стаг ву алий, кхел ма е цунна. Аятехь ма боху: хьуний цунний юккъехь мостагӀалла хилар карор ву хьуна, дегадоттагӀа хилла дӀахӀуттуш. Ас хӀинца массаьрга а кхайкхам бо-кх, хьехар до массо а ледарваьллачунна, ламаз дитинчунна, къаркъа меллачунна, зинаш дечунна, ЛутӀ къомерчара лелийнарг динчунна, уьш доцуш дуккха а кхидолу къинош динчунна. Тобанан неӀ йиллина ю шуна, схьадуьйла маса, сихо е, юха ма дийла, муьлхха а хенахь, дийнахь хуьлийла и, я буьйсанна хуьлийла и. Хьаста а лой, миска валий, хьайн дагахь дерг сийлахь гечдеш волчуьнга далхаде. Хьуна хаалахь, лекха сийлахь волчу АллахӀан самукъа долуш хилар, хьо дохко а ваьлла шега вирзича, ша кхоьллинчу цхьанне хӀуманга ша хьашта а воццушехь. Ахь ала, хӀай Мухьаммад, тӀехбийлинчу сан лайшка: АллахӀан къинхетамах дог ма дилла, бакъдолуш АллахӀ дерриге а къиношна гечдо шуна, бакъдолуш Иза гечдеш а, къинхетам беш а ма ву. Цу тӀехь кхачам бо ас, цхьа-шиъ хаттарна жоп лур ду ас. Хоьттучо боху: банкера декхар эца мегар дарий ас, дуьхьал и дӀатокхуш тешамаллина лаца, сайн алапа хиларна, йоӀ маре яхийта дезара суна и, пхеа шар чохь дӀатакха а дезар ду сайн. Ас хьехар до хьуна, ма эца аьлла. Ма эцалахь, хьуна хаа деза, цхьанне а хьолехь рибах беркат хир доций. Декхар шин кепара хуьлу. Цхьа белхан план йоло доккхуш долу декхарий, производственный кредит. Цхьана хьаштана луш долу декхарий, потребительский кредит. Ткъа ахь хоьттург и шолгӀаниг ду, цхьана хьаштана луш дерг, потребительский кредит. ДукхагӀа болчу Ӏелимнаха фатва делла, и цхьана хьаштана луш долу потребительский олу декхар хьарам ду аьлла. Цхьа болх болуш долу производственный декхар дуьйцучохь дац, луш долу декхаран кортан, капиталан тӀекхеча йолу ял, и ю и Дала хьарам йина риба. Къуръано хьарам дина долу риба, тахана декхаран тӀедоккхуш долчу рибалла а тӀехула хьаьжча, кӀезгох хетало. Къуръано хьарам дина долу риба иштта ду. Масала, цхьа стаг кхечу стагана тӀе а воьдий, цуьнга доьху: «Соьга цхьа 1000 динар лахьарахь», олий. ТӀаккха вукхо 1000 динар ло цуьнга, дуьхьал цхьа а хӀума а ца доьхуш. ТӀаккха декхар дӀало хан тӀехӀоьттича, и декхар даьккхинчунна и дӀатакха ницкъ ца кхаьчча, декхар деллачунна тӀе а воьдий: «Суна кхин а хан лахьарахь», олий, доьху. «Кхин цхьа жима хан лахьара ахь суна, ас юхалуш, сов а луш дӀалур дара хьуна», олий. Ткъа цо и сов лур дара аьлларг, декхар юхадала билгалъяьккхина йолу хан тӀехъяьлчий бен тӀетоьхна дац цо. Ткъа тахана ахь и декхар схьаэцна минотехь дуьйна тӀекхечаш йолу ял ягаре дӀайолалуш ю хьуна. Дуьххьара ахь и цуьнгара декхар схьа ма-ийцинехь хан ягаре дӀайолалуш ю хьуна. Ткъа нагахь санна хьо и юхадала хьелахь, тӀетуху хьуна цо и шен ял. И ду и хьарам дина долу риба. Къуръано а хьарам дина и, цунах лаьцна аяташ даьхкина, рибах хьакхалучун буьрса тӀом кхайкхош долу. Амма нагахь санна холчу хьоле воьжнехь, ткъа и хала хьал цу хьоле воьжначун шена бен хуур дац. Хала хьал бохург хӀун ду хьуна аьлча, я анза а ца ваьлла, къийелла хӀума яа дезар санна, я аза а ца ваьлла, къийелла хӀума яа муха дезар дара? И санна волчух лаьцна боху вай Дала: холчу хьоло хьовзийча, сов а ца вуьйлуш, тӀех а ца вуьйлуш, цо къийелларг кхаьллинехь, бакъдолуш ишттачух къахьаьрчаш дац. Деле доьху ас со а, шу а дуьненахь а, эхартахь а Цо лардар. АллахӀе вай ечу Ӏамал тӀехь ихлас, цӀена ниет далар а доьху ас. Дика Ӏамалш вайгара тӀеэцар а доьху.